Tini rowo NLFT raw total koijona tini bo Anand Bazar PS tini cylinder rifayo hingkha mani Bosonjora kuboi Bosonjora dalala kisanu sakna gadi sir. Tini pong 10টা sowa 10টা ni somoyo Assam Rifle 18 battalion ni Agutla ni 18 battalion ni borok phayo khorokba NLFT Porimol Development Group Thanawa tui henabati khabai Ke sarabo brang khorok bani oko brani case de ton na krui abo kisa sakna gadi sir. Case chung tapuk inquiry khabi yasu chung saimangla inquiry khama pore saimana je bong case de tong krui ke sar brang manai ke tam manai te ye phaikna abo kisa sakna gadi sir. Borok bong logi borok kaisa kukri kaisa tongo gai logi Bangladesh ni rang tongo 134 taka moto tam bumu sir abo brang khorok bani bumu kisa sakna gadi sir. Khoroksan bumong ke ram bodol tirpura bono abong ni bodolok ring of robi hinai tei kaisa kai sopon tirpura bin bumong ke bubar gai jaloksa tirpura bono hino jalwa te kaisa kai juboranjan tirpura gati khorok ke khojendra riang Acha bos hono thamani klek na sir bra NLFT join claim ani klek baksa bo tongo 2 বছর রংজা baksa 3 বছর রংজা bo tongo baksa tongo 8 মাস 9 মাস